Hadja ndo amba pvanu ngamshangaziwa. Undawe, pvanu ngamnelewa. Ola hadjini harongoa shisomali, edjoka kurongoa shisomali. Epvanu mndru watranyileza msomali. Aye mwanangu doneswa wahindi. Epvanu wandzo utsoneswa. Mndru wakaza gora la muhindi. Yahafa, zengile. Ah, fundi. Mwana katsulala. Ngudo shangazwa dja. Epvanu zenyile wamkaza, epvanu ilo gora la mndru yala Bombay. Izo nyile za mwanamshe ulo Bombay. Uwo mwanamshe yala Bombay. Halafu kotsamba, usishangazwa. Basi kutsaha mndru akaza nyile za mwanamshe yahafa. Yala Bombay yahafa. Oh, la, la, la. Bof! Namnisamihi ili ntimize hadisi yinu ya Mtrume swalla sallam yinu. Mtrume sallama yahamba Mnyezi Mungu alaani wanashe adi ngo séparer manyo makusudi, mndru asi ngo séparer. Mnyezi Mungu alaani wandru wadi ngo fanya ze tatouage, no wafanyilao ze tatouage. Mnyezi Mungu alaani wanashe adi ngo pvuwa ze ndazi zinu, no wandru wawapvuwa ze ndazi. Mnyezi Mungu, yo hadisi ya Mtrume nde wambo, Mnyezi Mungu alaani wadi ngo, yaani, wadi ngo pvuwa ze nyile, wanashe adi ngo pvuwa ze nyile wedjifanya ma coupe-garçon. Hayo Mtrume nde hamba, ndo wadi wanashe adi ngo pvuwa ze nyile. Mtrume hamba walaani wa alhaliqa. Ndo wandru wadi ngo pvuwa ze nyile. Reka pvuwa ze nyile nge coupe-garçon ndziani. Reka hapvuwa ze nyile hakaza postiche, reka hapvuwa ze nyile hakaza gora. Omuhimu alhaliqa. Djawo yi mwanamshe Mwegypte wambwa Shirini, masikini. Hari haka utabishwa ni mndrume henda djipvuwa ze nyile, bapvo ile yapvunguze ze hamu. Ngopvunguzo hamu, hau yapvungondjezo hamu. Mnyezi Mungu narauni, Mnyezi Mungu arihifadhi, la hawla wala quwwata illa billahi. Fundi, ngamdjio harimwa ye kiswa ya Umar ibn al-Khattabi, na ola mwanamshe catholique, au mwanamshe chrétien, rishe hadisi yahawo, hauka inu hadisi très important, très magnifique. Fundi, edjitiniye ceinture, udjo undjo harimwa ye kiswa iyo, eyambadje kiswa iyo, tsamba ngamina ndrongo mbili zabaki, yapvo tsa tsambe ndzima, ngamtimize ya mwiso. Ya mwiso nitimizi, harimwa ye hadisi inu, ili nidje hundrwadje, Mtrume hamba, لعن الله, Mnyezi Mungu halaani شق الجيوب. Ewe. He? لعن الله النائح والمستمع. Mnyezi Mungu halaani haina mndru yafiwa, yashemeza, yarakiyo, reurole kiyo, reulo akote wishiwe zililo yatsamba dahaza, hau yadjuha yenza. Mlaaniwa. Bofu. Ngizo ukazitsi, mnambi. Mtrume nde hamba. Haina mndru yahundrwa ni mswiba, yashemeza, wandru walo akote waishaliki. Yeah! Bofu la mndru bihafu hushemeza. Yeah! Rawe washemeza. Reulo akote ulo yapvo wishiyo, yatsuhuziya. Hau yadjuha yenzahi, halaaniwa pvahe. Bofu. Ilo kafa, tsena kafa. Ilo kafa. وشق الجيوب, no wadi ngo djirema wepasuwa ze nguo zahawo. Eka wafi wadi ngo zingara ze nguo. Wadi ngo zingarwa, hazingarwa, bo mndza, ye! Wazingara ze nguo, wadi ngo zinambwadja, ye! Mtshimiliye, ye! Bo mndza, ye urende, ye! Ye mwana abarede. Bo maso, ye urende, ye abarede. Udo paswa ze nguo djawo, شق الجيوب. لا إله إلا الله. شق الجيوب. والنائح والمستمع. والنائح والمستمع. Bofu, ndo wadi ngo shemeza welila. Eka mndru afiwa hungena mswiba, mndru roha matsozi. Izo Mtrume nde hamba. Hamba matsozi, larme, iyo rehma. Uka ngawena hamu. Ye roho yusikitiya masikini wona fiwa. Utsitsehe. Mndru kana mswiba, mndru kadotseha. Mndru kana hamu rohoni, ye matsozi ya roha. Hamba alhamdulillah, ndizo Mngu andzao. Usubiri. Sheni sawara warongowa. Ye mndru yalo akote ishe zilo. Ye, tuliya, ye. Namnambiye bo watukufu. Izo tsi ndizo Wakomori wafanya. Ezililo apvaha kazitsi hama mndru yapatsa deni. Ngapvo wadi ngwambe uka hufiwa tsidja tsilili, tsifiwa ndja huona wadja walila. Wamba djibu mademoiselle ulila. Mademoiselle quoi? Pvale siku ile wafiliwa, tsidja haho tsilili pvale ta. Be tsifiliwa mimi tsawona wadja walila. Basi pvapvo djedje. Hata tsawona wadja walila. Basi udjiviwa. Ewa, halafu apvo natsudja nalila. Halafu apvo hadisi kaidjakiri. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Nguna rahuni ya rihifadhi. Namnambiye malaho yapvaha, eka pvafu mndru, eka izo tsi ndeziliyo malaho. Ye djanaza nge djusiwao, washemeza. Ye! Ye djanaza nge tsidje maiti nguhosiwa. Ye! Fulani hafu. Namnambiye ze kweli. E harimwa si wa Komori, owandru wafanyao ze ndrongoo izo za ushirikina, ukufuru Mungu, eka pvafu wandru, watso uroha matsozi wasikitiha, wamba alhamdulillah, sha walila wona ushemeza, engwa uwanga, namnike pourcentage yaho wandru sisi wa Komori, wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Marowa, Mwali, wafanyao ze kufuru izo, namnambiye, engwa uwanga. Dje, namtsonambiya, engwawo uwanga. Dje, engwawo uwanga. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Na Mtrume sallallahu alayhi wasallam hamba ukana, harimwa hadisi al-qudsi, Mwenyezi Mungu ngwelezo, إذا قبضت. Mwenyezi Mungu hamba, eka tsirenge roho ya mwana, nde ladha ya mndru, mndru afiwa. Mwenyezi Mungu yopveha malaika, hamba, namwende mwakalentsize ola yafiwa, ule afiliwa, mwende mwake akote. Eri rende, namdoisha izo yadjo hamba. Eka hahimida Mwenyezi Mungu kadjashemeza, ye, kalishemeza. Be hahimida Mwenyezi Mungu matsozi ya mshindi tu asubiri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu hamba, namwende mwamwashiye nyumba mbepvoni. E nyumba iyo, yo hambwa Baitul Hamdi. Nde nyumba ya uhimidiya Mungu. Dje, nde nyumba yahe mndru yahimidiya. Allah. La maison de personne qui a uhimidiya Allah. Allez au paradis là. On va faire quoi ? Allez au paradis, construire dedans de paradis. On va construire quoi ? Allez construire une maison qui s'appelle maison de remercier Allah, la personne qui a remercié Allah, qui a fait de sabr, qui a de courage, allez construire au paradis pour lui une maison spéciale pour lui au paradis. Quelle chance. Halafu mndru adja hahundre bahati ya unikwa nyumba mbepvoni, mndru ashemeza hakufuru, halaaniwa ni Mwenyezi Mungu. Na apvo ye hatwari, ili ntimiziye le kalima ilo, ridjo harimwa ye kiswa ya Umara ne mwanamshe. Ye hatwari ndo ka, ye mayiti, ye ndo bihwa. Ye ndo ulwaya. Yewa, pvanu tsi ndo ka ngolilo basi. Ngolilo, hulaaniwa. Ye ulo pvala ya udaza, hona uwelile atswambiya udaza. Ngulaaniwa. Halafu ola yahafa, ngubihwa. Bofu. Ngubihwa, ngubihwa. Mtrume nde yazamba. E Mtrume hamba dje? Hamba, إن الميت ليعذب ببكاء الحي. Mndru yahafa, ye ndo bihwa. Eko walo na mongo alilao washemeza. Ye mayiti ngutso bihwa pvanu aliyo pvala. Ye mayiti ngutso bihwa. Ndjoni samihi mna une minute. Hautimizi ze habari ndelee. إن الميت ليعذب ببكاء الحي. Ye mayiti, mndru yahafa, ye uadhibiwa eko wandru ikao walo na mo ngwalilao. Ye mayiti ngutsoremwa zuma za mndru no bihwa. Mwenyezi Mungu narisamihi, Mwenyezi Mungu yarigufirilie, ngarindjiyao harimwa ila kiswa ya Umar bin Khattabi, hauka rika yanda hupvo mahala randisa, randisa yahe mwanamshe ola mu Egypte, wambwa Shirin, pvo yapvuwa ze nyile, yaka urongowa yambe mana apvuwa ze nyile, hari mndru mma hado mtaabisha na humrongoza nayi, pvatsu reka uprofite riharaze, rilaani, wanawashe watsidjo zirenga msomo, ba nyi handzo shenkeza. Yewa, yudu mahala nakandza nikaye, uka mkomori handzo shenkeza. Na we ushenkeza zembi. Ye wona mndru avasira ledjeza, yetso ledjeza. Hawono ola hapvwa zenyile, yetso enda pvuwa. Ani mkomori handza ushenkeza mbi, sha ye kashenkeza ndjema. Ye wona ndrongo mbi harimwa télé, yetso andza azishenkeze, yo nde mana nakaupveza mbi hadisi inu ka, mndru atsidjamba ngushenkezo ba nyi ndo ishila madjimbo ya 20. Mndru adjwamba, e mndru mma ndrongo za nayi, amna pvweze nyile hama 20. Bo shiri. Mtrume hamba لعن الله الحالقة. Mnyezi Mngu halaani wanawashe wapvwaze nyile, hayizo eka kutsi mwade kutsina udhuri huzipvuwa, ngodjo laaniwa. Mtsishenkeze watoze postiche, mtsishenkeze watriye ze tatouage bo wanawashe wahatru, mtsishenkeze wafanyao ze kufuru. Basi wakomori si handzo shenkeza, sha mndru kandza shenkeze ze ndjema, hayina mndru yaona mba ndrongo wo, eka ula havasiri. Wala ngodjo ona wandru, ula hapva adzodzo pvanu, hadzodzo pvanu, hashenkeza. Sababu wala kuna wona shenkeze nde yafanye ibiriti Komori, sha hayina twabiya mbi mkomori zitsondza rido shenkeza zitwabiya mbi. Rewona mwanamshe adzodzo pvanu, mwanamshe adzodzo pvanu, mwanamshe adzodzo hunu, wala adzodzo hunu. Eni hili, subhanallah. Ngoparo wanawashe wadzodzo pvandza, ula triya indri pvanu adzodzo pvanu, hadzodzo pvanu, hadzodzo pvanu, hadzodzo ulime. Izi twabiya zalanda hu. Mkomori handzo shenkeza, be sho ngutsondja mndru one tsandza shenkeze. Asitsaha tu ashenkeze tu. Même ngundjo mndru one muhimu atsodo shenkeza. Subhanallah. Hawono mwanamshe hadzodzo, hadzodzo, hadzodzo wa ulime, mwanamshe nda hadzodzo ulime. Ola hawono tsidja triya hareni pvanu, hata hareni pvanu. Ola wono ola hadzodzo pvanu, hatriya, hatriya pvanu. Ola wono havaya ngozi déchiré wa harda va déchiré. Wo kwashenkeza ze ndjema. Wo kwandza washenkeze ndjema. Uka narishenkeze rafanye ibiriti. Narishenkeze rafanye ye shingo, ritsido hula shingo Madagascar na singa sina bahari. Jamais. Kuno wawona washenkeze ndjema. Uka, pvanu ngaritsungo hula shingo, risihulu Madagascar, na pvo ngasina bahari hunu, naritsorange bahari ila kwa ala madji ya bahari, rilekezo pvahanu rifanye shingo. Jamais. Namshenkeze ze ndjema mziwona Ufarantsa piya. Jamais. Namshenkeze zo mwona Uharabuni. Jamais. Wotso shenkeza zembi. Ne ze twabiya mbi. Ola avaya ngwandzo avaye. Ola adeya mndru ngwandzo adeye. Ola mdjewiri ngwandzo ake mdjewiri. Ola fanja. Yani, subhanallahil azim wa atubu ilayhi. Fundi, tsisanga mdjiyo oharimwa ila kisa ya Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu wa ardahu, ne mwanamshe chrétienne, naritriye ze ceinture ba ze minutes ngizo ntsashi, karitsuhandza rende hule, sha tsikahandza mnike noti, eka kweli wakomori owendji si ushenkeza, sha sikarandza rishenkeze ze ndjema, sha sikahandza rido shenkeza sha nde zembi za utra wandru mroni, sha we ndo wandza wangaliye sikarandza rishenkeze za ufaidisha wandru, za uheza ntsi, uka narishenkeze ze ndjema ribale rende Komori rabwembeza hazi. Narishenkeze mndru afanye mba ibiriti, jamais, narishenkeze rafanye mba montre, ashi, sha wotso andza washenkeze sha nde ze twabiya mbi, no ushamfu, na unwa mvinyo, hata basi, si ushenkeza, bo fundi harimwa kiswa ngamdjo, problème, eka mndru ngushenkezo, ye uka muira hanu la mshenkezao. Yo nde problème. Ofu, ngamdjo harimwa kiswa, pvashani mwambiyo nile kalima ilo. Ngamdjo unika noti kezo kola unda. Eka mndru ngushenkezo, ye uka muyi plus shetwani raha no la mndru mshenkezao. Ngamdjo nambiya ka kola unda. Mnike noti. Bo fundi mnike noti, eka 20% au 80 au 10 au 100. Eka mndru ngushenkezo, basi mndru ka muyi raha no la mndru. Washenkezao wazungu ba wonwa mvinyo, ba yo wazungu uhino woka tranquille. Ewa, wa washashi kuna wona wazungu wanwa mvinyo wadonyala ho ndziyani. Kuna wona wazungu wavure bange wadonyala ho ndziyani. Wotsoka pvo wazino ngizo harimwa ze bouteille mo malahoni hao wazino ne ze congélateur wano ze mvinyo izo. Wola mkomori amba ngushenkezo, ngudjonyala ho ndziyani. Yanwe mvinyo ila ya nde mdzadze wahe, ya nde mbaba wahe. Basi wala washenkeza, wo uka wayi, raha no la mwinyi, wo ushetwani. Ngamdjo unidjibu eka kweli unike j'aime yapvo na noti. Wala kayiri wala wafanyo zembi, raha na wala washenkezao zembi. Hauka mndru ashishenkeza, ye uka shetwani. Ye uka muyi swafi. Ye uka muyi swafi. Ngono ze modi zahenda hawazi ze nguo zila, mdru ngozona harimwa ze fashion. Enyi ndo wanu wanawashe wala wezivaya ho ndziyani wezunguliya. Zila ukwavaya, ila utsova usuku wahe fashion, eka wende kani. Wadoro nesa harimwa ze télé. Udja uono wala washenkeza, warenge, wanambu warahana pvala, wapva ho ndziyani wendo hawazi, habuwa shefu, babu adjau, ila indi, ila ndo modi waroha, wadova. Na pvalo wenyi ze fashion zila wadingo towa ze modi, wotso zivayo harimwa ye kani, zipvira la télé, ze modi. Kuna wawona wazivayo ndziyani, wadozungula ze modi zila. Uzisa. Mndru mwendza akili nambiye. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ze modi zila, udungo wona wabuwe zifuba djau, wabuwa pvandjau, washanje djau. Zila ngodjo ziona harimwa e télé, uono harimwa e festival. Utsona harimwa e festival ya Cannes, na tsidjidje, wapva ze modi, ze fashion, ze télé zabulwa za fashion, o modi wa roha, o modi djau, mwanamshe djau, zila ngodjo ziona harimwa ze télé. Bahi wo wandru wadji, uhamba ngwashenkeza uzila za roha, bahi upvana iho ndziani wadodjisasanya, we kufuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fundi tisa tsindjiye oharimwa ila kiswa ya Umar ibn al-Khattab, narambe astaghfirullah, Mnyezi Mungu narisamihi, Mnyezi Mungu asamihi wadzadze hatru, yasamihi wanashe hatru, yasamihi wababa hatru, Mnyezi Mungu arisamihi, yaridjaanlie rike wandru wa twabiya ndjema, Mnyezi Mungu adjaanlie rike wandru wa ufanya ndjema, Mnyezi Mungu adjaanlie rishenkeze ze ndjema, Mnyezi Mungu adjaanlie rishenkeze ze ndjema, Mnyezi Mungu aridjaanlie ridoshenkeza ze ndjema, sha ritsishenkeze mbi. Subhanallahi, fundi, ngamdjo harimwa ila kiswa ya Umar ibn Khattab, yaani hata madhwamana wa sirikali, ro madhwamana wa opposition wakaya pvo waruma, ro wa sirikali waliyo ro wakaya, kudja paro wona washenkeza mba ndrongo ndjema wabalo dja Komori. Wotsoshenkeza ze mbi. Ye ntsi ilo na building ndraru, maha 40. Dja paro ni hadisi. Ye ntsi ilo na building, hata tsi building, nyumba za étage nne. De biki pvala djao. Da pvala djao wana building wala. Sha kudja paro na building. Kwadja paro shenkeza uka pvanu, ye maendeleo ya, kudja paro, subhanallah. Ntsudjo pvanu mbedje, wandru wa siasa, ra opposition, ra sirikali, mndru kadji pvanu, washenkezo nda zili. Ye maha waka usoma pvondze, heni mndru etsamba ngena bac plus 80, ola ngena bac plus, e pvanu ze bac mwaka iho, e pvanu kamdja wona mba ndrongo pvondze iho ndjema mwabala udja harimwa ye ntsi. Ye maha mwaka pvo mwaruma, nyi mlo yapvo mrumao, wadjoka udja warume, e pvanu nyi kamshenkeza mba ndrongo mwaona mahala. Ukana rifanye namna pvokao, ye madji rido hunwa, eka kapvatsi mvua, ye bahari ila, ido tsudjwa. Nyi kamdja paro na mba ndrongo tsa ila ndjema mwashenkeza, uka pvanu ngapvo wanwao madji, na pvo kapvatsunya mvua. Usha watriya mashino baharini, ngetsudjao ye madji ya shingo, yabaki baharini, ye mema, ya hapvo djwa ndru wanu. E pvanu nyi kamdjo shenkeza mba ndrongo madizo. Uka pvanu ze ntsi za pvondze Uganda, bo fundi, e pvanu inu darasa, inu darasa. Ngapvo darasa nkuu hama nda inu he maesha. Bo fundi kundja harimwa e kiswa, baada mdjiyo sha inu ndo usilamu. Pvanu eka mtsu hamba ndrongo djizo apvo kapvatsi darasa. Lazima nambe. Si handza rishenkeze mbi basi. Re maraiya, re madhwamana, si tsandza rishenkeze mbi. Sha si karandza rishenkeze ndjema. Subhanallah. Ye karitsudjo ushenkeza uka Uganda, Uganda. Iyo ntsi ya Uganda. Rashenkeza Rwanda. Waroha wa mviyo zendao Saudia, haina mwezi. Na mviyo zendao Dubai na Qatar, haina mwezi. Zibaliyao yembe. E pvanu si karitsudjo ushenkeza izo. Yembe. Haina mndru ulo na yembe Uganda nge hama ngena dhahabu. Mndru ulo na myembe mmanga nge hama ngena petroli. Hauka zembe izo ngazundjiliwa, mndru ahulize madhwamana, ahulize mashirika. Zembe izo ngazibaliwa harimwa mviyo zende Saudia zido huziwa. Riziwono Maka na Madina ngazo zila yembe zitso Maka. Zila kazidjalimwa Maka. Zila Uganda na Rwanda. Na zinkudu. Rende Maka na Madina riwono zinkudu ze banani zidjaya mundziyani. E zila Uganda na Kenya na ndahupvini. Ha, haini masikini ulo na yembe ngundjilo ende ahuzu halekeze mesha, zembe izo zido huzwa apvo ndza harimwa mviyo zebalwa zehenda. Ye pvanu si isi, kapvatsi opposition, tsi sirikali tsi opposition, ye pvanu nyi kamwono zinu, mwashenkeza mba ndrongo ndjema mwabalo udjo harimwa e ntsi. Ukana rende si isi opposition exemple, rende rabwe mashirika exemple, ya utsorenga ini ulo na yembe, ye ulo na mnanasi, ye ulo na litchi, ye ulo na djao, ya hundresha. Uka ngudjo bala zembe za hadja rihulize pvatsu ribala harimwa mviyo rahuze Saudia, urahuze Qatar, urahuze hupvini. Ye pvanu nyi, tsi sirikali, tsi opposition, na weni mndru tsamba hasomo ngena plus 4. Ola hasomo ngena plus 18. Ola heni mndru mdjeuri rahana mwananya. Heni mndru madharau rahana mwananya. Wado shindana, mi tsisomo mi na plus 4. Mi tsisomo mi na bac plus 17. Ye pvanu ze plus 17 izo. Ye tsi kero walo na 0 sur 0. Ye tsi kero walo na 0 sur 0. Ye pvo mwasoma ze bac plus 17. Mwaka harimwa ze ntsi, enyi kamshenkeza mba ndrongo mwabala udja harimwa e ntsi. Tsi sirikali tsi opposition. Tsi madhwamana, tsi ndrongo, e pvanu nyidje yani. Mi ntsolewe hadisi. Bo fundi, non, yo nde vérité lazima nizambe. Yo nde haki. Astaghfirullah al-azim. Si handzo shenkeza mbi basi. Si tsodo shenkeza zembi. Sha zi ndjema, si karishenkeza. La hawla wala quwwata illa billah. Fundi ngamdjuo harimwa ye kiswa ya Umar ibn al-Khattabi. Ngamdjuo ka ngapvo wadjo ushangaye pvanu ila kiswa. Badi pvanu zinu nahamba zinu muhimu. Haina mndru welewe izo nambao. Ngwesheleyo zinda zila, فستذكرون ما أقول لكم. Zinu ngamdjo uzesheleya usiku bo, zinu fundi hazamba, zinu fundi hakauzamba. Wallahi l'adhwim. Zinu fundi hazamba, zinu fundi hakauzamba. Ewa zinu fundi hazamba, zinu fundi haka, zindji.